Mijn jaren zijn kinderjaren. Krijgt het kind al haren? Is men reeds getrouwd? Wordt men zachtjes oud? Is men al aan zaken? Komen ongemakken. Het leven af. Ligt men in het graf? Kan men soms nog leven? Worden zelden gegeven. Oud of jong, je gaat eraan. Doe je best en het is gedaan. Ja, oud of jong, je hoort het al, je gaat eraan, ja. Doe hard je best, het is zo gedaan. Oud of jong, je gaat eraan. Doe je best en het is gedaan. De jaren gaan zo snel voorbij. Voordat je denkt dat is het tijd. Oud of jong, je gaat eraan. Doe je best en het is gedaan. Doe toch hard jouw best, mijn leuke. Dan zal je zeker langer leven. Oh, no, no. Ja, ja, de jaren die gaan zo snel voorbij. Voordat je denkt, is het tijd. Oh, no, no, no. Die jaren zijn kinderjaren. Krijgt het kind al haren? Is men reeds getrouwd? Wordt men zachtjes oud? Is men al aan zaken? Komen ongemakken. Het leven af. Ligt men in het graf? Ja, ja. Kan men soms nog leven? Worden zelden gegeven. Doe toch hard jouw best, mijn leuke. Dan zal je zeker langer te leven. Oh, no, yo. Willy, de jaren die gaan zo snel voorbij. Voordat je denkt, dan is het tijd. Sometimes you must do your best. If you don't do your best, yu no kan kondre. Yu Bijbel, yu Bijbel. No kan kondre, yu swaka. Hugo, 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 Hugo. Die gaan zo snel voorbij. Voordat je denkt, dan is het tijd. Doe je best en het is gedaan. Had jouw best, mijn leuke, dan zal je langer leven. De jaren die gaan zo snel voorbij, voordat je denkt, Welkom, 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 welkom erbij. Welkom iedereen. Goedenavond. Is het al avond? Hi, goedenavond, goedenavond. Yu e share, yu e like, yu e comment, yu e share, yu e like, yu e comment. Yu e share, yu e like, yu e comment, yu e share, yu e like, yu e comment. Ya. Wi o gwe na owru boksu, wi o gwe na owru boksu, outwasser. Mama ya. Kabo saki tuna ye, tuna. Hoi, hoi. Yu e kon na ini. Baluma, tin, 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 baluma. Baluma. Yu e kon na ini, yu e share, yu e like, yu e comment, yu e tag, yu e du ala san yu wani. Frankrijk basi. Yu e kon na ini, yu e kon na ini, yu e kari besti meki a kon. Wi e kon na ini, wi e kon na ini, wi e kon na ini, wi e kon na ini. Kayen basi, teki yu big up. Abraham Zegen basi. Nederland basi, teki yu big up. Menko basi, teki yu big up. Frederik Sook, teki yu big up. Iyo, de wan switi dei. Rotterdam, welkom erbij. Kakaba basi, teki yu big up. Real Thing Mambo, teki yu big up, Rangu basi. Hit, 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 hit. Ai, taki tide, de wan switi dei. Wi o teki wan laste wan, dan wi o tyari a sani waka. Bawali, da i soi den sama san anga san de a ini a olo ini tide. Aki mi taigi taki yu á mu kai mi Bawali moo. Mi de Kaisor Brother number one fu Rangurawek. Ini a horte yu abi Rabi Boys, Kremensia, Rarus, nanga Ragadisa. Da efu i go ini a bal da i kan fende wan dingi anga konyanyaki. O we, fu na i de a Kaisor Brother fu Rangurawek, da i soi den sama wan sani. Da te i mu yere mi da i nái kon ini Rangurawek moo. Pasa anga a man ya, fresh ai fresh. Mi á sabi di en fa fresh ai fresh. Da mi e soi taki i nái kon ini Rangurawek moo. Oh, yu duivel yu. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Ala fasi na a dansi u de. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Papi da yu e boko mi ain, papi nga. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Ala fasi na a dansi u de. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Ala fasi na a dansi u de. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Papi da yu e boko mi ain, papi da yu e boko mi ain. Ala fasi na a dansi u de. Papi da yu e boko mi ain. Sabo sana, sabo sana, sabo sana, sabo sana, sabo sana, sabo sana. Yu e like, yu e like na yu Surinaamse product. Efu yu no abi MB, e si sake, we zijn laag. Yu á sabi Viral Bas, no? Dan woon je niet in Suriname, dan ben je niet op social media. Sabotana, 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 sabotana. Meisje, san u ben e du? A ben e luku mi sani. Wali, san i ben e luku? A pangi ben e seeka. Suku pompom. Suku pompom. Yu e like, yu e comment, yu e share, want tide a sani no normaal. Suku pompom, suku pompom, a suku pompom, mati suku pompom. Nana suku pompom, nana suku pompom, mati suku pompom. Pom, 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 lekker pom, pom, pom. Suku pompom, mati pom, pom, pom. Suku pompom, mati pom, pom, pom. Suku pompom, mati lekker pompom. Suku pompom, lekker pompom. Suku pompom, a suku pompom, mati suku pompom. Suku pompom. Suku pompom, suku pompom, mati lekker pompom. Suku pompom, suku pompom, suku pompom, mati suku pompom. Lekker pompom, mati suku pompom. Suku pompom, suku pompom. Datra, datra mo bari yere. Datra. Au. Efu yu e go data, efu yu e go sama, lobi yu o dede, sisa yu o dede. Efu yu e go Aisa, efu yu e go Dema, efu yu e go Slas, efu yu e go Dako, sisa yu o dede. Yu o dede. Mati, yu o dede. Yu o dede. Lobi, yu o dede. Mati, yu o dede. Switi, yu o dede. Yu o dede. Lekker, yu o dede. Amati, yu o dede. Yu o dede. Yu o dede. Yu o dede. Amati de. Yu o dede. Yu o dede. Many thanks, Aisasi, anga wijlen sisa Aki. Many thanks, many thanks, many thanks. So, gaantangi fu u anga den poku di u naki gi u a ini a systeem. Mensen, vandaag is woensdag. Hoe gaat het met jullie? Ik denk dat vandaag 5 april is. Ben ik goed? Ben ik goed bezig of fout bezig? 5 april toch? Of is het 6? Nee, vandaag moet 5 zijn. Vandaag is 5, mensen. Hoe gaat het met jullie allemaal? Vandaag is een live, een live, een live, een live waarover ik het ga hebben. Laat me zien waarover ik ga het over, zeg, ala kondre hebben, mamio, moksipatu, noem maar op hoe je het wil zeggen. Of uitspreken, noem maar op, fa yu wani kari en, maar belangrijk, vandaag ga ik het hebben over een en ander, lik als gewoonlijk. Ja? Neem me niet kwalijk als ik een beetje Nederlandsachtig voorkom, of hoe je het wil noemen. Al gaat het een beetje banaan ertussen komen, bakoven ertussen komen, belangrijk. Bakoven is om te eten, banaan is om te eten. Dus yu no e go masi fesi leki na wan sani no e klop of na wan sani no bun. In Suriname gebruiken we, maken we onze eigen taal, hè. We maken onze eigen woorden. Ja, want ala yuru wan nyun taki e de a modo, we maken onze eigen woorden, we hebben onze eigen woordenboek hier in Suriname, ja. Wat denk je? Wat weet je van Suriname? Het land waar je zelf je eigen taal kan creëren. Dus wanneer ik praat, belangrijk is dat je moet begrijpen waarover ik het heb. Dat is het basis. Maar als je wil gaan kijken waar ik me die en me dat plaats, dan ga je zitten lachen als een gekke. En dan ga je zitten corrigeren als een gekke. Terwijl niemand hoort dat je me corrigeert. Dan ga je schrijven. In de meeste gevallen, soms wanneer je wil corrigeren, dan zet je het juiste. En dan heb je mensen die zelf met je komen. Die mensen komen met je debatteren dat het niet klopt. Omdat wij van Suriname, we houden meer van bakoven dan banaan. Dus efu mi e nyan mi bakba, un no kon weri mi ede. In Suriname, un lobi bakba moro bana. Ala sma na switi den lobi, solanga a sani switi. Dus efu yu e spreek wan woord uit, ma a e kon lekker over, dan den sma no e trobi efu a vals. Solanga a sani kon lekker over, zijn ze al eens met je dat het klopt. Ja? Dus de deskundige, wanneer ik mijn Nederlands ga praten, alsjeblieft niet corrigeren. Ja, ik weet wat ik doe. Ik ben bezig te entertainen tijdens ik een boodschap naar buiten breng. Kom geen deskundige hier spelen in mijn live. Dat moest je hebben gedaan toen je op school zat. Want soms ga je me hier komen corrigeren terwijl je niet eens de vierde of de derde klas milo hebt bereikt. En dat vind ik soms erg van jullie, hè. Ik vind het erg. In Suriname hebben we, iedereen is deskundig. In Suriname hebben we alleen maar deskundigen. Maar geen enkele van ze hebben universiteit bereikt. Soms niet eens de middelbare school, soms niet eens de milo. In de meeste geval, de meeste Surinamers hebben alleen een ding. Hoe heet dat ding? Noem voor me, noem voor me, noem voor me. Hoe noem je dat ding weer? San fa den kari a karta disi te yu kmoto a lagere school. Helpen jullie me even snel. Wanneer je van lagere school komt, krijg je een ding, toch? Je hebt een kaart dat je krijgt. Hoe heet het? Boy, yu si taki a no now mi no go a skoro. Fa den kari a karta? Fa den kari a karta, behalve te yu slaag gi milo, te yu o kisi wan milo. Nee, fosi milo yu e kisi wan karta, van lagere school uit krijg je het. Hoe heet het? Hoe heet het? Hoe heet het? Du fu mi, mi denki, du fu mi lasi, mi no abi en moro. Kan iemand me helpen? Jullie zien wat ik bedoel. Geen diploma, zo'n diploma, geen diploma. Los van je diploma, je krijgt een kaart als je van dingen komt. Helpen jullie me even snel? Vandaag wil ik het gewoon doen alsof ik gek ben. Helpen jullie me snel? Wanneer je van de zesde komt, krijg je een soort van diploma. Een getuigschrift met gedonder. Ja, in de meeste gevallen hebben Surinamers een getuigschrift. En met hun getuigschrift spelen ze deskundige voor anderen. In de meeste gevallen, grootste deel Surinamers hebben een getuigschrift. En met hun getuigschrift willen ze deskundig spelen voor een ander. Voor iemand die Milo heeft bereikt, voor iemand die van de middelbare school komt, ga je niet willen geloven dat er iemand met een getuigschrift altijd in discussie wil gaan met zo'n type. Ben je gek of kan je niet helpen? Hoe kan je een getuigschrift hebben en dan kom je met mij debatteren die van de middelbare komt of zegt, ik ben bezig met mijn bachelor of noem maar op. Dat durf je om te komen debatteren met mij omtrent. Je bent gek, je bent gewoon gek, je bent gek. Mensen, hou me ten goede, wanneer ik een woord niet kan spreken, ben je gek. Dan weet je dat. Zolang je hoort ik zeg dat je gek bent, wil zeggen, ik kan niet uit mijn woorden komen, je bent gek. Want als je niet gek was, zou je me al lang begrijpen. Ja, mensen. Dus vandaag gaan we het zo doen. Ik heb mensen in het buitenland die me ook willen volgen, maar ze kunnen geen Oudgaans verstaan of begrijpen, nog geen Sranantongo. Begrijp je? Dus dat doe ik het een beetje om het leuker te maken, zodat ze me kunnen begrijpen. En je hebt mensen die gaan zeggen dat het niet meer spannend is omdat ze een slechte horen hebben om te kunnen luisteren of om te kunnen begrijpen. Of je hebt mensen die Nederlands kunnen praten, maar ze kunnen het niet begrijpen. Je hebt mensen die het niet leuk vinden om een Nederlands in hun oor te krijgen. Ze verstaan niets. Dan gaan ze het niet leuk vinden, dus ik ga het niet lang houden. Anders ga ik een paar uitvallers hebben, want er zijn veel mensen, ik weet niet eens een beetje kans van wat ik nu doe. Je bent gek. Ik had je gezegd, als ik niet uit ga komen, je bent gek. Ja, mensen? Zo, alle grappen op een stokje, mensen. Mi skiifi wan sani, mi poti taki, un poti onderwerp kande, yu kan lucky dan mi behandel a onderwerp fu yu. Mi Gado. Wan fu den onderwerp san mi leisi, mi no e taki no wan sma, mi no e spreek no wan sma tegen natuurlijk. Maar ja, ik vind het erg. Wat vind ik erg? Ik vind het erg dat fa mi e taki nanga unu, yu sabi omeni frow e teki leri ini den sani san Viral Baas e taki. Yu sabi omeni frow e corrigeer den relatie of den libi of ini den sani san mi e taki. Dan heb je vrouwen san e feni en erg tak' mi e taki about frow. Ya, taki fu den manengre tu. A sani a no wan wedstrijd, is geen wedstrijd, mi no e du wedstrijd sani, a no strijd taki fu disi fu manengre nanga disi fu umasma. Begrijp je? Mijn programma is, als je het leuk vindt, als je het leerrijk vindt, als je je kiek kan nemen, als je een beetje kan genieten, mag je in mijn live zijn, begrijp je? Maar als je vindt dat het geen nut heeft, als je vindt dat je niets eruit kan halen, ben je niet verplicht. Je bent helemaal niet verplicht, Gudu. Niet dat iemand dat heeft geschreven wil zeggen dat mi e flaman sma, dat ben ik niet bezig te doen. Maar na a onderwerp we behandel kba. Ya? Dat ding gaat niet omtrent taki na strei, ya, yu taki fu man, yu taki fu uman, yu taki fu disi, yu taki. Wie het niet meer leuk vindt, wie het saai vindt, komoto. Komoto. Hali komoto. A sani no e go anga taanga. Hali komoto. Scroll verder. Ya? En dan heb je niets aan je oor, dan hoor je niets. Dan yu no abi bron, yu no abi firi wan fasi. Un abi breiti taki un feni wan man san e gi un bepaalde geheim, anga bepaalde ontlok e ontlok, bepaalde sani san un e du vals, un e yere den fu un sabi, want uiteindelijk na so den man e denki werkelijk fu bepaalde vrouw. Zijn jullie niet blij? Zijn jullie niet blij dat jullie het te horen krijgen dat wat jullie moeten veranderen en wat niet? Ik ben ook niet goed, ik ben slechts een persoon, maar je moet blij zijn dat je het goede uit mij kan halen. Je moet niet gaan kijken naar mijn verkeerde leven die ik leid. Nee. Het is geen gezicht. Niemand zou mijn live komen kijken of komen zitten kijken om te horen hoe ik men leer om dingen te gaan doen die niet klopt of die niet goed zijn. Dus al ben ik iemand, ala sma abi ogridu. Ik heb mijn kleine, kleine ogridu, begrijp je? Mijn pikin bruya, bruya wat ik doe. Maar dat ga ik jou niet komen leren. Begrijp je? Dan efu yu go sidon ya, a e taki leki en na bunbun sma. San na den e taki den sani san a e du. Ben je niet goed wijs, ben je gek? Dan ben je gek. Yu sabi omeni sani, omeni sani mi no taigi den man. Omeni sani mi no sorgu den man, den man srefi e firi wan fasi taki boi, sma e pai bromu yere. Un sabi tak' mi no e fadon na den man, ma te mi fadon na den man, na fadon mi fadon na den. Èn mi no e du a sani disi tak' na om yu mi e du en, om yu mi e du en, om yu mi e du en. Leki fa bijvoorbeeld mi taki fu un skrifi mi nen, dan mi e si tak' bepaalde sma, wan sma, tu sma reageer dya, zijn persoonlijke dingen san a skrifi. So bun, a o luku efu mi o behandel en, want dan kande na wan sani san yu si tak' a sani disi e happen in Viralbaas libi. Omdat kande yu yere, want meestal rol praat toch. Wanneer je bekend bent of populair bent, ala yuru yu taki en dan a waka, yu taki en dan a sma mofo constant. Dan kande yu ben yere wan tori, dan yu o plei kon skrifi en leki onderwerp, dan mi behandel en efu luku fa mi o paki en aan. Loop naar de pomp. Mijn leven is mijn leven. Als ik het wil behandelen, hoef jij me niet te komen zeggen hoe ik het moet behandelen. Ik weet hoe ik het moet behandelen. Gedonder met je. Waarom app je me niet persoonlijk om me te komen zeggen van doe het zo of dit of dat of dat of zo heb ik gehoord, zo heb ik gehoord of fa, en dan waarom behandel je het niet? Te wi e du den dondon sani, dan te mi e taki a tru, dan wi e firi wan fasi, dan wi e bron. Dan doro a bron, dan wi e wani kon boycott a sani, bijna efu un ben man kiri mi, un bo kiri mi, want mi e taki a tru. A tru tranga fu yere. Ma na a tru, winsi yu no wani accepteri en, a tan taki na a tru. Winsi mi no taki en, wan tra sma o taki en wan dei. A no abi fu kon na social media, ma yu sa waka go na wan presi pe yu o yere tak' a sani dati no bun. Of a sani dati a no so a mus de. Dus un no nyan mi, er zijn mensen die heel, heel trots zijn op Viralbaas. Er zijn mensen san breiti, want a no abi sma fu ben kan leri en den sani disi of ben kan leg en bepaalde sani uit. En dat willen jullie niet meenemen, dat willen jullie niet begrijpen, dat willen jullie niet accepteren, omdat un no e gun. Dat is jullie probleem. Altijd wi e wani si wan sma mus de broko broko, a no mus abi wan sani leki wan sani leki a e go nanga fesi nanga wan sani of a e kisi wan pikin aandacht. Maar jij wil ook aandacht hebben. Waarom mag ik het niet krijgen? Waarom verdien ik het niet? Ik ben toch ook mens? Ben ik geen mens? Als je weet dat mijn live je pijnig gaat doen, waarom kom je erin kletsen? Waarom kom je bemoeien? Waarom kom je lullen? Laat me het zo zeggen. Waarom kom je lullen in mijn live? Waarom zit je internet om speciaal te komen lullen als je weet dat het je gaat pijnigen? Als je weet dat je het niet leuk gaat vinden wanneer ik over bepaalde items ga praten. Waarom kom je dan kletsen? Waarom kom je luisteren? Wie dwing je om te komen luisteren? Niemand dwing je toch? Dan a sani no e go nanga Westray yere. Fu kon taki mi mus taki, ai, heri dei yu e taki fu den frow, taki fu den man tu. Na firi wi e firi wan fasi so, na bron wi e bron so. Na so erg un de, na so un libi no sidon, want mi sabi taki den sma di sabi fa den sani de. Den sma di sabi fa den sani de, den sma di sabi fa a e hori, dan te den e yere den sani na den pikin, ya, is waar, inderdaad. A e klop. Winsi yusrefi ben e du en verkeerd, yu mag geven toe taki, ei, werkelijk, misrefi na so mi e du en verkeerd. Na leki lasi fa mi taki, wij mannen, we geven niet toe. Dan, ja, hij heeft gelijk, dan gelijk, mi abi gelijk, want yu abi probleem kan de nanga yu man, omdat yu man srefi no e geven toe. Dan mi bun, dan Viralbaas na basi a dei dati. Ja, hij praat goed hoor. En tamara te mi o taki about den morserij san yu e meki ini yu oso, dan ben ik niet meer goed. Dan mi mus dede gelijk, mi mus dede gelijk, mi mus dede. Zo onsportief ben je. Zo wisi-ati ben je. In de meeste geval den sma san e wisi na sma san de onsportief. Wan sma san de onsportief altijd abi kans fu wisi. Want a sma dati abi deki ati. Want wanneer het bij jou is, is het goed. En wanneer het bij iemand anders is, is het niet goed. Dan yu abi kans fu wisi, je bent onsportief. Ala wan sma san onsportief na wan wisiman. Te yu e meki moni is het goed. Gado e blesi mi, Gado bigi. Te yu no e meki moro, dan trawan e meki yu a mus dede, je bent onsportief. A sani na wan, ala san wi e du na grontapu na wan sport. A moment yu e wini, dan yu abi en bun, dan ben je goed. Te yu no e wini moro, tra sma e wini, heb je moeite ermee. Loop naar de pomp, loop jij naar de hel. Ga doodvallen in hel. Heb je gehoord? Wanneer je ding doet, wanneer je succes boekt, is het goed. En wanneer iemand anders succes gaat boeken en jij niet meer, dan moet de persoon, dat gun je niet, loop naar de hel en ga daar doodvallen. Dat heb ik gezegd. Want yu no mus kon dede dya fu e smeri gi trawan dya, go dede ini hel, meki faya bron yu ondersteboven. Ya? Den sma e meki mi e corrigeer tapu den slechte energie fu den sma, tak' mi e fergiti den bunbun sani. Want mi si wan lo sma skrifi wan lo bunbun item san mi ben kan behandel. Ma a dati moto ini mi ede, want mi ede faya, mi tonton faya. Èn te mi tonton faya, dan na kliri a e kliri, ala sani a e figi puru, dati wani taki a o drai tapu nul now opnieuw. Wan sma skrifi wan onderwerp, meki mi denki a sani even. It's like, wan sma skrifi a sani. Meki mi suku wan telefon even. Wakti, meki mi go luku yere. Laat me zien hoor, mensen, even hoor. So, mi denki mi o feni den onderwerp. Oké, oké, oké. Mensen, even hoor. Waarom mannen liegen dat ze single zijn terwijl a e gi waka meid of buiten vrouw ben de a towe. Waka meid of buiten. Alle onderwerpen van jou zijn top. Den man di no e sorgu den pikin èn frow, dan den e gwe. Dati mi behandel den sortu tori dati kba, man. Mans, mans, mans. no, no, no. Over de goudprijs die 22 is. Mi Gado, al wil ik 100 over goudprijs praten of noem maar op. Sortu verandering wi o man tyari kon ini a sani dati? Sortu verandering wi o man tyari kon, winsi mi wani kon sidon taki koers sani dya, na zomaar mi o kon poti misrefi a wan probleem, want mi e taki tranga èn mi e taki bigi. Dan mi no o kon taki sani fu den kon spori mi of fu den kon sroto mi, want mi moni no langa. Mi sma e si leki mi moni langa, ma mi moni no langa, dan mi no o kon taki sani dya, dan mi no abi moni fu pai, nepte pai, kanai pai wan lo tra sma fu mi, mi kon a doro direct, mi no abi a sensi dati. Dan mi no o kon taki noti fu den sani dati. Efu mi de ini wan politiek partij, dan mi o taki, tenzij a partij o bescherm mi. Want zo gaat het hier in Suriname. Je moet in een partij zijn, yu mus abi den man na yu baka go, san e bel, het kost gewoon een telefoontje van: ei, no meki grap yere, anders a heri dossier disi o bos. Ei, efu un no vrij a man, so wan dossier o bos. Ei, un sabi tak' a tra dossier dati ben mus kon a doro, ma un ben kiri en hori. Dus efu un weri a boi ede, ala den dossier dati o bos, èn a tra man fu yu dape abi fu lever en gi en, weet je. Zo gaat het hier in Suriname. Precies so a sani e go. Hallo. Ai, a wan fu den boi san un hori toch? Ya. A sani e go doro yere. Anders a boi mus de binnen no time, mi wani kisi wan telefoontje tak' a boi de na oso. Ya, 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 na den man fu mi, na den pion fu mi, na den pion fu mi tapu a strati, efu un weri a boi dati ede, un e gi mi mankeri. Oké, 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 oké. Oh, dus zeg 9:45, na 12 yuru neti. Oh, ma dan a boi mus de heri wiki na oso, a no man go a strati fu den sma si tak' a lusu, no? Oké, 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 oké. A bun, wi o gi en wan pikin huisarrest. Wi o hori en winsi 2 wiki srefi na oso, meki a de 2 wiki na oso, a no man kon a dorosei, neks. Ma dan wi e hori en voor tak' a sroto ete. A bun, is geregeld. A den sani dati, te yu no abi den man dati, dan bepaalde sani yu no mus taki. Ma mi sabi den sani, omdat a no gewoon mi sabi den sani. Mi no e wani taki moro tu saide mi sabi den sani nanga fa mi sabi den sani, omdat nyanman no e lobi nyanman. Men zegt er bestaat geen twee nummer één. Begrijp je? Er is maar één nummer één. Efu wi e du wan sani, dan den o taigi yu tak' yu na nummer één, a man di srefi na één. Den hori unu voor de gek. Wan fu unu na één, wan fu unu na twee, noem maar op, na so yu e teri go doro. Tu nummer één no e besta. Begrijp je? Dan mi no e wani taki bepaalde sani, want libisma de san de leki mi tu. Èn a feit kande den sma o go e poti yu leki top, yu leki nummer één, dan yu sa taki den tra man san e volg baka yu, den srefi o bigin e hari yu a yu baka. Want den wani go a loktu tu toch, dan yu wan no kan e go a loktu. Dus a afdeling fu yeye tori, bijna mi e frede fu gi yeye tori, want a omen yeyeman de èn den man e wani feti, want den bereken taki, oi, wan plei a moro yeyeman, dan mi srefi na wan yeyeman of disi of dati. Ma suma di koni nanga suma di e ferstan, dan te yu e taki, dan den abi wan beeld taki, ei, a sma disi no normaal, of a sma disi, ei, Gado gi en wan gave, begrijp je? Maar ik onthoud me van bepaalde praktijk. Ma efu mi ben abi wan aantal sma ben tnapu baka mi qua politiek, dan mi no bo man saka a koers, mi no bo man drai a kondre bun, ma mi bo feti, mi bo taki gi den sma, want mi mofo no e lesi toch, èn na tru mi bo taki. Ala sma bo sabi taki nee, a man dati na leki fa a sani mus de, na so a o taki en. Ya, maar het komt nog, efu Gado kari yu fu wan sani, winsi yu wani lon gi en, yu o feni en, a o kon na yu pasi. Ma efu Gado no kari yu wan sani, yu kan lon en baka fa yu wani. Dat moeten jullie wel weten. Te Gado no kari yu fu wan sani, yu kan lon en baka. Kan de nanga moro bigi snelheid, na zomaar yu o lon, yu o lon psa a heri sani san yu e suku. Die ex-vrouwen laten hun mannen en dan ze de hele wereld al geneukt hebben, willen ze terug. Ze proberen de huidige vrouwleven zuur te maken en kinderen die ook mama daarbij hebben, omdat die hun kinderen lief hebben, misbruikt. Maar bla, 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 bla. Deze is een thema, ja. Praat over wan standaard probleem in een relatie. Oké, oké. So, dan a toli di wi e gi. Ei, feitelijk mi meki wan fout, boi. Laatst, Even hoor, mensen. Ma no span. Ya. Yu abi uman di e libi anga man. A tu, a wan moi onderwerp, wi o pluis en even snel. Yu abi uman di e libi anga man. Dan te yu libi anga a man, dan gewoon ineens so, yu e fii, yu á e fii thuis moo. Yu á e fii thuis moo, dan di yu ná e fii thuis moo, dan yu e fii enke wan taa man na a oplossing. A wan taa man yu mu teke, dan yu o fii thuis. A probleem di yu abi, efu yu go onderzoek en bun, dan yu e fii leki na a man na a probleem. Dan san yu denki o psa? Dan yu e kmoto, dan yu e go teki wan tra man san yu hori voor de gek, want soms vrouwen zijn, den lobi aandacht toch. Dan di vrouw lobi aandacht, dan te anga a man libi ini a bigin, dan a man e gi en aandacht, omdat a man wani anga en de, èn a man bigin fu a libi a vers, dan yu e kisi a voldoende aandacht. Ma te un libi doro wan pisi, un kon gwenti kba, yu no man feni a sem aandacht san yu ben e feni ini a bigin moro, want un psa a fase dati. Ma den vrouw soms no e begrijp tak' un psa a fase dati. Ye, manetje e verander. No wan aandacht moro. Fosi so te manetje ben kon, bijna ben wani hapu mi, bijna ben wani diki mi tyari gwe ini a badkamer go wasi. Nownow de, te manetje kon, na wasi, na nyan, na don. A ben abi fu meki en gezellig anga yu, fu yu anga en mu libi, fu yu mu fii taki a wan bun man, ma a no dati wani taki dan a mu teki a gezelligheid, dan ben e meki en de enke wan wooko. Ya? Dan omdat kande a man no e du en moo, dan wan taa man e komoto na anda, dan a e beli constant: goedenavond, Dusi, goedemorgen, Dusi, goedemiddag. Wat heb je gegeten? Je hebt gekookt. Dan a man no e yepi bori srefi. A man no e seti, a man e plei anga yu, yu leki so wan prinses. Dan yu de ape, dan yu kopu e bigi. Want a no ede, a na a bunbun ede fu un trawan, na kopu yu abi, dan yu kopu e bigi. San na man, prinses boi, mi no kori, den sma leki dya, yu na kownu, mi sidon, dan mi e du ala sani gi yu. Dan a vrouw so don, dan a e biibi. So erg umasma de. Serieus. Echt. No. No man, yu no mag, enkel efu a man anga yu ben de, kan na wroko san yu e du dya srefi, yu no bo du en boi, wan enkel mi boi. Yu no meki fu waka ini so yere. Yu e frustan? Ma fa a man e meki aandacht gi yu dape, a e gi yu aandacht volledig dape. Tijdens yu de anga yu man, yu de ini yu man oso, a e gi yu a aandacht volledig. A man abi en vrouw. Dan yu srefi leki wan fowru zonder kop, dan yu no man go vanuit taki, ei, iets klopt niet. A man disi no e meki ten gi en vrouw. Want efu a ben e meki ten gi en vrouw, dan a no bo man feni ten fu meki gi mi. Want heri dei a man e de bezig anga mi, ma en vrouw de na oso. Fa? A so seefi en relasi gaandi gi en. A wan nyun relasi a e suku, want a e suku wan nyun saus. Du fu en grani, dus a no e gi aandacht dape leki fa du fu yu no e gi yu. Yu e begrijp? Dan yu e go poti yusrefi gi a man, dan a man e seks yu ondersteboven. Te a man kba, dan a o skepi now fa a man nai yu. Dan te a man o skepi now fa a o nai yu, dan a tra man dati o go a tori, dan a tra man dati o go a tori, dan a tori e lolo fu te leki a lolo doro na den sma fu a man fi yu, of kande na a man fi yu srefi. Dan a man o libi yu. Dan yu anga a man o prati, dan a heri man san meki yu anga en prati dape, a no o de anga yu bij. Dan na wan heri tra man. Yu e frustan? Dan na wan heri tra man yu o go moksi anga en. Now di yu o go moksi anga a man dati, kande a man dati maniri no bun. Dan yu o kmoto dape baka, dan yu o go a wan trawan, di yu o go a wan trawan, en maniri bun, ala sani bun, ma kande a no e ferdini na a fasi, a no e bai sani kon, yu srefi e si taki dya na yu o syofa. Dan yu o kmoto dape baka, omeni un de, un de a dri man e gwe kba. Yu ben de ini oso nanga yu man, yu bunbun man. Dan now dan a bunbun man fi yu o feni wan bunbun frow, kande wan frow betre moro yu. Ala sma abi en pikin problema, en pikin kleinigheid, ma a betre moro yu. Dan di yu o drai lontu, derde kanaal drai lontu, dan yu o meki wan ow kon. Dan yu o wani bigin, kande soms yu o bigin slijm den zwageres fi yu. Yu o bigin slijm den sisa fu a man toch. San later yu, san yu du yu gekheid. Dan yu o bigin seni boskopu, yu o bigin plei kisi dresi o leisi bij. Ya, yu o plei bel, maar ik heb met je gedroomd. Dus ik wil dat we alles weer goed maken, hoor, want het is vervelend voor me. Elke avond zit ik over je te dromen. Elke avond wanneer ik lig, zie ik je in mijn slaap. En iets klopt niet. We moeten gaan onderzoeken, onderzoeken pe. Onderzoeken san dati yu wani kon baka di yu nái dri, ma di yu no kisi drai. Onderzoeken san. Di den man hori yu voor de gek dape, di yu si taki a man san ben e tyanti yu ben e plei omeni fu a dati, ala den sani na a no ben fu en, na ben fu en brada. Dan na now fosi yu e dromen. Sensi ten saide yu no ben e dromen tak' a man san e bel yu constant no abi no wan moni, plus den sani san a e plei bigi tan nanga den a no fu en. Dan a geest san e meki yu e dromen, a no e meki yu dromen bun. A geest san e meki yu e dromen na wan oplichtergeest. A e lichti yu op. A e poti yu ini val. Yu ben mus dren na fesi tok tak' a man san e bel yu dya na yu libi a o pori. Pe yu e gwe nanga den bagasi fu yu? Ik vind het raar. Te a libi fu yu o pori, yu no e dromen tak' ei, nownow a sani san mi o du dya, mi libi o pori. Ma baka te yu kba pori en, dan yu e kon dromen tak' un maak en goed. Yu e kon dromen tak' na mi nanga yu mus libi. Yu e kon dromen tak' na mi na ware liefde. Mi mars met je droom. Soms efu na a wagi yu go go naki di yu e stress. Di yu e stress, ne yu rei go naki a wagi, dan yu o kon bel ya. Mi naki a wagi. Ma mama heeft me gezegd na a wan fu den dren san mi ben kisi, tak' un mus meki en bun baka. Na daarom meki a wagi naki, na di un no e meki en bun. Baya, dan yu no o rei wagi moro, yere, yu o waka nanga futu, want mi nanga yu no o meki en bun. Baka di yu kba seks drai lontu leki yu e law dya. Luku wan sma skrifi wan rommel na ondro dya. Disi na wan san no ontwikkel. Te wan sma no ontwikkel, a no e tranga fu yu sabi. En du nanga en laten e sori. En denkwijze e sori. Wan sma san no ontwikkel, snel fu sori fa a e misgun wan sma. Te yu ontwikkel, dan bepaalde sani yu e kibri en, yu e camoufleer, ma te yu no ontwikkel, yu no e man camoufleer, want yu ben dom toch. Yu denki mi ver. Yu e bron, yu don, na don don dia. Na luku san a o skrifi, want so baka o kon suku wan aandacht. Yu wani populair, suku wan tra optie. Want winsi mi kosi, winsi mi kari yu nen, a live disi no o sari fu meki yu populair. Die mensen kennen jou niet. Un e ferstan mi san mi e taki toch? Dan so den sani e pasa. Dan a ná wooko. Yu no o go kisi yu drai. Yu no o go drai lontu meki yu owru, dan yu o kon, dan un mus seti sani. Dan now dati a man teki wan moro orsi meid san betre moro yu, dan yu o gwe suku nummer, yu o gwe suku trobi, yu o si a man frow, dan yu o gwe broko skeri ain. Dan yu o go diki wan lo owru tori fu a meid dati, yu o go onderzoek, want yu tron wetenschapper now, yu o go onderzoek. Dan yu o go onderzoek a sma owru libi san a ben libi ini a verleden tijd, fu tyari kon ini a toekomst. So bun yu o kon pori en libi, so bun yu o kon poti en taki a, yu o kon wani poti a sma belachelijk. A no e wroko. Ai, dat zomaar, a frow san meneertje de nanga en, na en ben de nanga wan fu den man. Un no wani sabi nanga suma a ben de. Belangrijk now a de nanga mi of a de nanga a man dati. Èn belangrijk dati a de nanga a man dati, den sani san yu e taki ben psa dape, den no e psa moro. Dati belangrijk. Want ala sma e meki fowtu ini a libi. Èn a no te yu meki wan fowtu dati wani taki dan yu mus dede. Ma yu mus sabi tu sortu fowtu yu o meki tu. Son sma na puur na a libi a e suku. Ma son sma na puur a no e suku a libi, na problema a e suku. Want efu yu no abi man, ma yu e suku wan man, yu e suku wan betre man. Ala wan man di e go yori yu voor de gek, yu o tan suku. Èn suma no sabi, dan den o denki tak' na wan spel yu teki, yu e kenki man nomo. Begrijp je? Ma efu yu abi wan betre wan, dan yu o libi en. Dan yu o go daai ya, dati wani taki a no bun yu e suku, want yu no o man feni wan man dan yu e bigin e bow tapu a man leki yu kon gudu. Want bepaalde vrouw srefi den wani man, ma na fu gudu één keer. Efu yu no ben abi man, ne yu ben abi wan Nokia, wan bel go bel kon. Now di yu abi man, a bai wan Samsung gi yu, san yu e kletsu go weri a man ede nanga iPhone? Dati wani taki yu ondankbaar. Want yu no ben abi niet eens wan Samsung, na wan bel go bel kon Nokia yu ben abi. Ne now ne yu kon feni Samsung, yu e app. Yu no agri nanga dati, yu wani nomo nomo taki na iPhone, yu hebzuchtig. Yu e ferstan fa a sani e go? Dus bepaalde vrouw, te yu kmoto ini wan man libi, no go proberi fu de leki wan hinder gi a man. No go fali a man lastig nanga en vrouw, en nyun vrouw san a teki. No go fali a vrouw lastig. Efu yu nanga yu vriendin de a ini gaan kru, wi e booko skerai, wi e bali gaan lafu, wi e koti odo, den sani de no de fanowdu, yu e poti yusrefi belachelijk. Soms yu e de tapu wan niveau te yu nanga wan sma prati, ma yu e poti yusrefi belachelijk now, ma yu no e sabi. Yu abi omen man tu, te anga a uman de moo, dan omen nongo a e koti, skiifi omen sani a Facebook, den sani de na rommel. Yu e poti yusrefi belachelijk. Te yu nanga wan sama libi te un paati toch, a no de fanowdu fu bepaalde skiifi di wi e skiifi bepaalde sani. Want a di a sma ben bun, fa a ben bun, yu anga en abi o de. Dan di wi e paati, want yu abi en fa genoeg, te yu nanga wan sma de, dan te wan de moo te un paati, dan a e wani yu mu dede, a e wani meke ala sani fu yu blokkeer, kon taki ne en toon a moo beste. Yu ex e toon yu beste enemy. A nái klop. Yu denki a wan kati e go a wan lukuman go koti wan luku san yu de libi e go achteruit, dan yu e yere taki na a ex yu e wisi. Yu denki a wan schuldgevoel, no? A no wan schuldgevoel. Omdat soms yu nanga wan sma kan prati, ma wie weet, baka wantu yari un kan meke en bun baka doro fa a grontapu libi go. Ma efu yu e denki fu go wisi a sma, yu wani du omen sani, noiti moro wan man meke en bun. Yu abi son man e denki so, yu abi son uman e denki so, taki te yu anga en paati yu mus dede. No wan tra man yu no mus feni, of no wan tra frow yu no mus feni. Ma dan mi e bedoel taki dan a nái klop. A nái klop. Di yu anga wan ben e seti a libi, of yu anga a man ben e seti a libi, wi á be e sikiifi a Facebook fa wi o seti a libi. Now di wi e paati, wi wani Facebook mu kon koti kuutu, Facebook mu sabi. Èn meestal den sani dati e komoto fu sma san lobi tumsi furu aandacht. Èn sma san no abi syen. Sama san no abi syen anga sama di lobi tumsi furu aandacht, dan a den e wani du den sowtu sani de. Fu nyan anga en man paati, fu nyan anga en uman paati, fa nyan constant a e expose, a e post ala wan nongo sani di den sikiifi fu relatie. A e comment a ini, a e du druk a ini. A ten de dan a bunbun man di ben sa wani, dan a e luku taki a sma disi a wan kesikesi, mi no man de anga en, yongu. Èn meestal te yu anga sma paati, ne yu e post post bepaalde sani a Facebook, e post post a status, dati wani taki na hati a e hati yu. Efu yu anga yu ex, efu yu partner tron yu ex, ma yu e post post somen sani a Facebook, na status e skrifi wan lo odo, dati wani taki a e hati yu. Wan sani mi o taigi den bepaalde frow tu, gaangaan frow kande 40 yali. Efu yu abi 40 yali ma yu e suku pikin boi fu 30 a go na ondoo. Yu e du enke a den type klasse boi de yu wani seks. Yu o feni den fu seks yu, ma yu mu sabi taki yu o tan a ganda. A ganda yu o tan. Zeer weinig. Wan boi fu 30 ofu 20 yali o teke wan mama fu 40 ofu 50 poti a osu. A nái wooko, yu mu sabi taki a yu o solugu a man de, plus yu o tan a ganda. Bika di yu ná o fende fu gi en, a o hari kmoto, omdat a abi a libi fu go libi anga en yongu meid. Wi o gwe fii wan fasi te mi e taki den sani ya, ma na a tuu. A moment di a sma abi 30, ne yu abi 40. Ne yu kon de ya e suku a 30-jarige na ape namo namo fu yu ai mu controle en. Pai, a o teke yu. Ma a ganda yu o tan. Yu abi fu suku yu leeftijd fu yu libi anga en, fu a principe mu de. Solanga principe á de a ini wan relatie, a lastig. Solanga principe no de a ini yu, yu e fii a gaandi, yu e fii enke a yonkuu yu e yonkuu, yu o gwe tyai yu a doo wan, yu o gwe poti yu belachelijk. Yu abi sama di nái wani gaandi, dati is moi, a wani te yu á wani gaandi, da yu mu service yuseefi, ma a ná dati wani taki da a di yu o de anga pikinengee ne yu ná o gaandi. A ná te yu o de anga pikinengee ne yu ná o gaandi, a yuseefi yu mu onderhoud, yu wei yu moi koosi, yu e sport fi yu yonkuu, de yonkuu yonkuu. Ma a ná dati wani taki yu mu go de anga pikinengee, yu o poti yuseefi wan fasi di á fiti. Wi á yee san mi taki no? Nogmaals, efu yu abi 40 yali, 30 yali anga 40 yali na 10 yali verschil, da yu mu abi 10 yali levenservaring moo a sama de, da yu wani go de anga en enke yu wani libi anga en a osu, yu ná o kisi, da yu a ganda yu o tan. A gwa o gwa yu, a o gwa yu. A yongu boi o teke yu tyari teke. Ma a ná o go poti yu a osu, a ganda yu o tan. Da omen mma di de a ini a model o fii wan fasi, da den o buuse mi fu tide. Ma baka wantu ten da ai sidon da ai luku taki ma na a sani di Sniper be taki baa, a sani di Viral Baas taki o. Fa yu e yee mi buulu e kele ya na a yonkuu boi sani. A boi ya na, da a no yu o gwe de e bali en ya, wan pikin boi. A ná abi fusutan. A boi ya ná abi fusutan. Luku omen moni mi e investeer. Da fu u libi da u bow useefi op. Da a de na a sani de. A boi ya na a no wan dopu. Fa a o abi fusutan efu i go teke wan boi di bijna iseefi sa meke? Fa i wani a fusutan i? I si enke a ná abi fusutan, a de anga en kele fusutan, ma a ná yu na a sama gi en. A gebruik ai meke fu a gelegenheid. Da te mi e taki de, da luku ya bijvoorbeeld fa yu o reageer, dan da u fa anga den bigi kel. A ná ala sani fu umanpikin de te vergelijk anga manengee, a nái klop. A sani di yu o vergelijk, yu mu luku en bun. Want a ini de meeste geval wan man, na wan man e lei wan relatie. Èn omo a man moo gaandi, omo a man moo abi fusutan, omo a man kan leli yu enke wan yongu meid wan sani. Want a levenservaring di a man abi, ne en mu lei kaba, dan a moo abi a ervaring fu lei yu, fu begeleid yu enke a yonku uman. Ma wan yongu boi anga wan bigi mma, dan na a yongu boi ne o wani taki bika ne a manengee. Ma yu enke a mma, dan yu o go e fii taki gaangaan sama, dan a mi a boi ya e gi gaan taki so. Gaangaan sama, a mi a boi ya e kon taigi den lawlaw sani ya, omdat i de na a man fesi. I si wan lo sani, ma a man no wani gi yu a zeggenschap bika yu a uman, i mu tan fu uman. Dan sowan sani i no kan vergelijken, a no e klop. Mi e howpu yu e fusutan mi. Ya wan manengee bataa mi e naki. Reinig a body. Mi e howpu yu e begrijp mi. Ala sani di yu o du, yu mu denki fosi yu du en. Èn meki yu ferstan wroko. Want efu yu ferstan no wroko, yu o du lawlaw sani. Den taki yu á mu feti a ten baka. Yu á mu feti a ten baka, yu o buuya. Meki mi si den Apra, meki mi si den Apra, meki mi si den Apolonia. Wi e browsu rustig, dan wi e go na den tori. Yu enke man, efu yu de anga wan uman, ne a uman abi en moni, ne a e du en sani, yu á mu meke enke a yu e du en. Yu o kisi syen. Yu yee mi? Te yu de anga wan uman, ne a uman abi en moni e du en sani, ná go meke enke a yu e du en, yu o go kisi syen. A ini den meeste geval, te a uman lobi yu, te a de anga yu, yu bun, ma a dei di a á wani yu moo, yu á bun moo, dan a o poti yu go gwe a doo. Te a uman wani yu, a e gi yu howpu. Ala sani a e de eens anga yu, ma yu si te a á wani yu moo, na yu á o biibi taki na a uman te yu be taki, da a be piki yeye. Yu á o biibi. A libi abi sitee, èn ala relasi abi fi en. Altijd mi taigi wan sani dati ala relasi abi fi en. Yu sabi toch. Yu sabi san mi á lobi kengi a pisi toli ya. Dus te mi taki bepaalde sani, dan den man e teke en poti a status te a de a ini den voordeel. Dan a e switi gi den, dan na big up Viral Baas, ya man. Legend Viral Baas. A dei di mi á boon den uman moo, te mi taki wan sani fu den, dan den e wani kii mi, den man e wani mi dede. Yu enke man, yu e teke Viral Baas e poti a status e koti nongo gi yu frow. Ma te a dei di Viral Baas taki wan sani te a kai a yu frow, want a te yu frow poti mi a status, dan a wan gaan probleem, dan bijna yu e fon yu frow. Ai, fa yu e poti a man a status so, taawan e aksi en, maar waarom doe je zo druk met Viral Baas? Hoe lijkt het alsof je van hem houdt? Wan skiifi lawlaw sani go gi den meisje a status te den poti Viral Baas. Viral Baas na Surinaamse product. Èn na omen artiest seefi abi a gaan probleem ya. Yu enke artiest, a taa man frow e meke foto anga yu, e poti yu na status, dan a e switi gi yu, bika yu e drai. Ma te yu frow poti wan taa artiest of wan taa bekend man a status, dan sama mu dede. Dan yu a wan wisiman toch. Dus a yu wan bun fu de a status, a yu wan bun fu de a den taa man frow status. O, ma den taa man á bun fu go a yu frow status. Yu a Gadu. Kabu, un sabi yu a Gadu. Taa man e ligei anga den uman, yu ná puu wan kaba status, dan yu o si en. Mi o bigin blokeri. Ai, te yu wani wan sani, meke a man gi yu en. So, ma di yu be poti mi eside, a frow á be e dede. Yu sabi omen man fon en frow fu Viral Baas ede kaba? Yu sabi omen man klapu en frow fu Viral Baas ede kaba? Yu sabi omen man nái taki anga en frow bijna tu dei langa fu Viral Baas ede? Ma soms na a seefi weri-weriman den e teke Viral Baas poti a status. Dan san e pasa anga yu? Fa a live fu mi a nái druk moo. A omen man teke den frow telefon blokeri mi peesi puu a ini, mi e sabi den sani. Taa man tapu en gi en frow taki o wei gebeit. Taa man e poti sama speciaal fu luku efu en frow o reageri a ondoo mi live. Fu a mu mun seni en go gi en. So erg. Den kowruman, mi á e feni en erg fu den, ma mi e moo feni en erg fu den artist. Den bekend man, den populair man, den man de mi e feni en moo erg. Want a e switi gi den, den e pii gaan tifi te den frow fu den man poti gi a status. Te den frow fu den man e kon meke foto anga den, a e switi gi den. Ma te na yu den man frow poti yu, dan direct den anga den frow e abi probleem. Te den frow fu den man e sikiifi taki fafo, fafo disi, fafo dati, a e switi gi den. Ma fa yu yee den man frow poti yu, na direct probleem. Efu no wan fu den man frow no e poti yu moro, ala den meisje di e poti yu abi wan man. Efu no wan fu den no e poti yu moro, yu o drai, yu no o drai. Efu no wan fu den man no wani den frow arki yu poku moro, yu o drai, yu no o drai. Dus dan sma mus gun yu, ma yu no e gun sma. Te mi taki den sortu wan disi na puur toch. Dan trawan e firi en schuldig, vooral den lummel san e du den sani dya, dan den e firi leki na kande na wan persoonlijk sani, of den e firi leki kande na den frow fu den kon taigi mi. A no frow kon taigi mi, mi sabi. A so wi e denki, a so wi e du. Wan leisi poti, tu leisi poti, dii leisi poti. Waarom doe je zo druk met Viraal Baas op je dag? Waarom doe je zo druk met Viraal Baas op je status? Ma te den e du druk te yu e trei op, a e switi gi yu. A man anga en frow e de a ini a dansi, dan a frow e komoto na a man, a man ape anga a man taampu lon kon a fesi kon e bali gi yu, a e switi gi yu. Gaan mofu enke wan. A yu wan sama. Den man di á wani den frow fu den wei sexy, yu no wani yu frow weri billenshort. Te yu si a taa man frow wei billenshort, na ps, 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 enke pisi e kii yu anga kowlo yere. Want yu no lobi en, dan te yu si sowan meid yu mus drai yu fesi. Want a den taa man uman bun fu wei billenshort gi u fu u e pii gaan gogogo a yu e luku. Ma te a du fu yu dan yu de fu nyan en a osu. A wani taa man, dan a motyo, ma mi á e man begrijp. Dus te yu frow wei wan billenshort, dan yu frow a motyo, ma te yu gwe a ganda na den frow anga den billenshort yu e skein. Dan a motyo yu e skein. Yu de zeker san yu e taki? Yu á wani yu frow wei sexy, ma te yu de a ganda dan den uman di wei sexy yu e suku. A omen man e du den sani ya. Omen man. Dus yu e wani geniet fu tra man frow, ma tra man no man geniet fu yu frow. Yu e wani tra man frow weri stretch, yu e luku puu na a fesi bruku, ma te du fu yu weri na winti yu e bari. Yu á e bai weave gi yu uman fu a poti. Te yu go a ganda yu á mus suku uman anga weave, suku den wan di bei baka finga. Bika yu á lobi en. Efu yu ben lobi en yu ben o bai gi du fi yu. Yu á lobi yu uman e modo. Te yu go a ganda ná go suku modo uman. Bika yu á lobi yu uman e modo, so yu ben o bai modo gi en fu a modo. Plus meisje, yuseefi mus seke yu ede na yu wooko. Yu sabi taki a wan kaka modo meid. Dan di yu luku a man de te a kaba, en frow na yu modo. Dan a frow, a man de e kon poolo gi yu, dan yu abi deki ati e go moksi anga a man. Yu á si taki a enke wan oma a o poti yu no? Yu á si fa a poti en frow kon enke oma no? Now yuseefi, yu e komoto, yu e ferlisi so bun moi man. Ma a no e bai modo, a nái bai bika en uman nái modo. Fa yu kan go dili anga a man dati? Yuseefi ná o modo moo. Anga baka finga anga pitu a o poti yu a osu. Yu á kan go de anga sowan man. Te yu e go waka anga wan man tok, ne yu abi wan uman, bigin luku a stilo fu en frow. Efu en frow no e modo, ne yu lobi modo, yu mu luku, da yu mu aksi en taki ma saide meki a frow fi yu no e modo. A mu de taki na a frow no lobi modo, efu a no sabi modo, ma efu a de taki na a man no e bai modo gi en, yu no mu go, yusrefi no o modo moro. Efu noiti yu si a man frow anga wan weave, yu mu aksi en taki saide a frow fi yu no e poti weave. Yu mu wani sabi efu na a man no e bai of na a frow no wani poti. Want efu na a man no e bai, dati wani taki a no o bai gi yu tu. Plus yu enke uman, yu á kan don so. Wan man e kon begi, yu lobi weemerk, a man di e begi, noiti wan dei yu si a weemerk. Ma da te yu anga a man de, da yu e verwacht fu a man bai merk gi yu. Pe a o feni en bai? A ná o go bai en gi yu. Want a man srefi no e weri en. Want efu mi fa mi de dya, noiti wan dei mi weri wan pata fu 800 euro, da mi o bai wan pata fu 800 euro gi wan frow. A no e wroko. San mi no weri noiti, mi no o bai gi yu. Nee. Nee, nee, nee. Efu noiti mi weri wan bruku fu 300 euro, fa mi kan go bai wan bruku fu 500 euro gi yu? Nee. Dus yu te, a sani di yu lobi, a sama di e kon begi yu, efu yu anga en de, yu mu luku efu yu e si en na en. A den fowtu de wi e meke, da wi e blunder. A man nái wei Europa koosi, yu wani wei Europa koosi, da yu e go de anga a man, da yu e denki a o bai en gi yu. Pe a o feni en bai gi yu? Ne enseefi a nái bai gi yu, a yu a o bai gi. E bel mi, wan lo sma e bel mi. Mensen, niet bellen, wi e puru mi tapu stoot. Ya, a kondre no e drai, is te begrijpen, ya. Ai, ma a tra man dape sei, a tra man, sensi a kondre no be e drai srefi, a no be e bai. Dus nownow a abi wan reden tak' a kondre no e drai. Mi e begrijp yu. Èn yu abi frow san lobi man san e beloof. Yu abi frow san lobi man san e beloof. Yu leki man, yu mu e beloof. A frow no lobi te yu no e beloof. Te yu no e beloof a frow tok, a e si yu enke wisiwasiman. Yu mu e beloof en constant, yu mu e beloof. Yu no mu luku tak' yu ben beloof 10 sani ma yu no bai den ete, dan yu no o beloof moro, a o lusu yu. Umasma, nanga howpu den e libi anga man. Nanga howpu wan frow e libi anga man, a e howpu tak' yu du a sani dati, a e howpu tak' a libi go so, a e howpu. Te howpu no de moro, a frow e gwe, geloof me. Dus yu leki man, te yu de anga a frow san yu lobi, yu mu tan beloof. Winsi na 10 yari, yu mu tan beloof nomo. Efu yu no e beloof moro, a o gwe. Yu mu luku te yu anga en kisi trobi, te un de fu prati, te un e prati sani recht, yu mu yere san a e taki. Ya, sensi yu beloof mi, sensi yu beloof mi dati, sensi yu beloof mi disi, te anga now yu no du den ete. Te yu o taki no, het komt goed, na tranga sani e tranga, ma a o go. Yu denki mi fergiti, yu mu o du den. A bun, is goed. Umanpikin, san yu lobi belofte so, boi. Wi e du en gi den man fu en abi schuld, a o zomaar. Soms yu e yere a meisje e taigi en besti taki boi, mi bo libi en, mi bo libi en, mi no ben wani gi en wan kans, ma wi, hij had me beloofd dat hij. Yu o wakti ete. Ewo, altijd den e du en. Ah, ei, no, yu no begrijp mi, san ede meki mi no wani libi en. Omdat a ben beloof mi tak' a o bai a wagi gi mi tok. Èn dan efu mi libi en, dan now mi no o feni a wagi moro. A man di beloof yu tak' a o bai a wagi, enseefi no abi wagi. Tok' a meisje abi howpu. Te yu no lobi beloof, dan man e tron libi, dan san yu denki a e taigi? Ya, omeni ten mi nanga yu de, mi te yu beloof, yu no e beloof mi. Goontapu. Ya, laatste wan, fa un man luku omeni ten mi nanga yu de. Mi te yu beloof, yu no e beloof mi taki ya, yu o meki muiti. A sma wani yu beloof, yu no abi fu du en, ma yu mus beloof en taki yu o du en. Dan dati bun kba. Soms un manengre srefi un kopo kere, un tranga yesi, un no e ferstan taki son leisi un mus de leki wan oplichter gi a frow. Soms a frow e dwengi fu yu de leki wan oplichter, dan a e lobi yu. Te yu no e licht en op, a no e lobi yu. Te yu e wani plei o meki bunbun sma, fa yu no de nanga disi, fa yu no de nanga dati, a o libi yu eerder. Altijd a frow o taki, san a o taki? Ya, fa mi nanga a man fu mi de dape, mi sabi tak' a e du en best yere. Want luku, na omeni sani a hori mi voor tak' a o du. Yu sabi, a no du den ete, ma mi e si tak', soms mi e si openlijk tak' a e stress, a wani du den sani, ma na a kans a no e feni. Dus dan hou ik nog vol, want mi e luku san a e seti. Ik heb geduld met hem, want hij is rustig, yu sabi. Ma kele yu e luku tak' a moni di a man ya e fende, den sani di a beloof dya, na a yali ya den o seeka. A na a yali ya den o seeka. Ma toch a sma e hori span, want yu beloof. Mannen, ga jullie meer beloven hoor, anders yu o bruya ini relatie. Winsi yu o taki beloof abi termijn. Den frow heri dei den e verleng a termijn dati gi yu. Solanga yu sabi tak' a termijn e verleng. Solanga yu leki man sabi taki yu mag beloof 100, solanga yu sabi taki den e verleng a termijn gi yu. Umasma bigi ai boi. Mi mus leti mi sigara yere, tide mi no feni bigi wan, na pikin wan mi abi. Wan sma ben taki mi mus taki abra wan standaard probleem. Telefoon en relatie. Sanede meki yu leki man telefoon mus abi wan code, of yu frow mus abi wan code? Is inderdaad waar. Efu yu nái du ogii, yu nái seti no wan fromu, sanede meki yu telefoon abi wan code? Èn suma yu poti a code gi? Want yu abi frow san o taki ya, omdat winsi a no gi mi partner mi poti a code yere. Want tra sma kan gwe ini yu telefoon ongevraagd èn mi no lobi den sani dati. Ma dan sanede meki yu man no sabi a code? Yu no lobi sma gwe ini yu telefoon zomaar, dan sanede meki yu frow no sabi a code fu yu? Sranan sma lobi yayo, Sranan sma lobi boro, den lobi suta. Sranan sma na wan motyo nasi. Geloof me. Na zomaar yu o go du alsof te yu abi wan man of yu abi wan frow, dan yu e du leki na yu wawan. Yu nanga a frow e libi omeni yari, a frow e snupu, noiti wan dei yu smeri. Sranan man mofu e waka waka, anders na omeni relatie no bo gwe pori, want a omeni sma e snupu man na doro gepakpak. Dan den tori e kon na doro. Ya, mi e si en toch. Buurti pe mi e tan, pension lai toch. Èn den pension a no pikin pension, dan yu no bribi, sabi tak' den e poti vol. Kon mi e si te mi e rei psa, dan mi e si a bord vol. Efu mi e psa ini a tra pasi, mi e si vol, dan mi e taki san? A Sranan sma e uru so. Vol. Heri dei den pension ini a blok pe mi e tan e vol. Suma e vol den dan? Sranan sma lobi uru. Alles van Surinamers draait om man en vrouw. Efu na a frow e seeka fu go a foto, meisje, mi e go suku wan man. Yu abi yu mama, yu meisje, mi e go suku wan man. San yu sa nanga yu, san yu de e gebruik a woord dati, yu no abi man kba no? Te wan man weri en krosi, te a o go a wan dansi. No, den meid srefi mus si taki na orsi. A yu frow mus si taki yu a orsi, ne so den meid mus si taki yu a orsi. Surinaamse mannen, mi o bali yu nanga wan sani, wi e booko den frow ati, yu abi omeni man san noiti wan dei a wei parweri anga en eigi frow ini oso, ma a e weri parweri nanga buitenmeid. Je bent fout bezig. Broer, je bent fout bezig. Noiti wan dei yu weri parweri nanga yu oso frow, ma yu e weri parweri nanga buitenmeid. Anga san yu de bezig, suma yu moro lobi? Yu o taigi mi taki a yu frow? A san yu dati o man geniet fu weri wan parweri wan leisi. Noiti yu leki man tyari yu frow go nyan na wan echte dierpresi, ma yu e tyari wakameid go, dan yu e pai gi a wakameid anga en vriendin bij sidon nyan na wan dierpresi. Yu si leki yu de bun bezig. Wan weekend yu kan teki a frow anga den pikin, dan un rei go na buiten de stad toch, ma nee. Ala weekend na yu anga den mati fu yu e go na buiten de stad. Go luku bal, drai lontu, suku pikin meid. Noiti wan dei yu meki wan uitzondering fu tyari yu frow anga den pikin go na buiten de stad go ontspan den. Ma te yu frow e sai go buiten de stad, te en sisa o kari en taki meki un go yere, eenmaal yu no gwenti go buiten de stad, dan yu e ligeri firi taki yu frow en sisa wani tyari yu frow go gi man. Ma dan san ede meki yusrefi no e tyari en go di yu no wani tyari en go gi man? Want dan yu kan tyari en go meki a abi a gwenti tu toch. Yu abi man san e tan a fesi wenki, yu abi fu bai bii, en na topper. Sensi un ben e taki yu á saka wan kisi tyai go a tweede kisi bii. Ma te yu e go a oso dan na wan paki papa nomo yu e bai, bijna yu e bai luspemper, yu e law a yu ede pe yu e go anga wan paki papa anga den luspemper dati. Dus na strati yu mus si fa yu geweldig in plaats yu sori yu frow a geweldigheid fu yu. A frow mus fringi a paki papa dati naki ini yu fesi, fringi den luspemper dati go a doro. Bai ala den sani poti ini oso dan yu go tyele, yu tyele, dan probleem no de. Yu e bai strati nyan tyari go gi wakameid, dan yu oso papa no de, beibi papa no de, pamper no de. Ma yu sabi fa fu bai a strati nyan, rei en tyari go gi a meid. E plei omeni lieve Hugo. Yu pikin no kan e dringi papa sondro melk. Dan yu e bai krosi gi meid fu go a dansi, waka meid. Fu go a dansi. Dan a pikin na soso papa a e dringi sondro melk. Want yu no wani bai melk, want moni no de, ma moni de fu bai krosi gi waka meid. So den man fu yu fa yu geweldig. Yu e pai te yu e pai gi mati. Ai, a wi abi a olo tide, tide na wi abi a olo. Ala man srefi o si tak' a wi abi a olo. Abi a olo a oso anga papa nanga pamper anga ala sani. Yu abi man di de anga uman ya, a uman no e eisi fuu fu a man. Soso fa man kan bai, eind van de maand a bai den middel di den abi fanowdu, toiletpapier, en crème, en spray, aleisi, Maggi, oli. Den sani dati, den simpel sani dati fi yu bai kon nomo a oso, dan a bun gi a frow kba. Dan yu no e bai en. Winsi yu o bai enseefi, a den moo nepnep, moo bunkopu wan nyan wenki yu e teke bai. Ma later moni de saka omen biri. Ye, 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 ye. Ma dan leki fa mi e taki en ya, dan yu o wraki. Ma yu sa taki na a tuu mi e taki. Dan den sowtu man de dyalusu no. Frow á mag waka go a tapu uku. Ma yu no e bai tyari go. Neks yu no e du. Yu abi uman di e waka gi man uit niets. Ma yu abi uman di e waka, a no wani a wani waka, a na uitweg a abi fu waka, omdat a tra man sa mus kon bai papa anga pamper anga den wan dati, a no e abi a pikin. Èn a man e eisi a puna, dan wani yu no wani, yu e bereken taki toch mi e gi a man di a puna, neks a no e vooruit. Dan eenmaal a man disi wani yepi mi, dan ala fasi na wan poti mi o gi a man yere. Dan te a frow gi a poti, te yu ontdek, dan yu e bari winti. Yu abi frow san te a e go about en pikin, ala sani a kan du yere. Yu sabi wan tra man mus seks, a o seks en mma so, want a e bereken taki mi pikin no mus pina. Èn dan efu yu no wani dati, dan yu mus yepi a frow, yu mus ondersteun a frow. Efu yu no wani ondersteun en, na suma den ondersteun o teki presi. Den frow srefi, a gersi den ede no e wroko, want den e hori rekening nanga den verkeerde man. Èn te den feni den juiste man, dan den no e wani hori rekening nanga den juiste man. Yu no sori a sma puur fa yu de. Dan a e firi leki yu e si a libi gewoon, dan a no e wani dili nanga yu. Te yu o sori a sma puur taki luku, te nanga so mi kan seti, ma so mi no man seti, omdat a sani srefi tranga, dan a no e teki yu serieus. Na a man san no seti neks srefsrefi, na dati a e teki serieus. A uru libi srefi, te langa yu e uru te, ma te langa te yu sidon te yu kon denki a libi, te yu luku bepaalde sani, dan yu e si taki uru libi e tyari man go nanga baka, uru libi e tyari frow go nanga baka, mi no kori yu. A motyo libi e tyari yu go nanga baka, uru na wan duri sport. Te yu o uru yu mu abi moni, te yu no abi moni, libi uru na wan sei, suku seti yu libi. Omdat uru libi, ala move san yu o puru na moni. Ala wan stap san yu o teki na moni. A moment di yu no abi moni, no go focus buiten frow anga disi anga dati. Yu e tyari pina kon gi yu partner. A moment di a libi no e waka gi yu, a no sani fu go dape e suku tra frow fu kon poti na en tapu, want dan na a pikin sani na a sma san e kon na suku a e suku fu kon teki en, san na a moro lastig wan. So a frow san yu anga en de, hè? A frow e probeer fu toon begrip. Ma a trawan san e kon, dan a e plei bunbun sma. Ma kande a no bun kaka. A trawan san e kon, a e plei leki a e begrijp ala sani, na soso ya amen, ya amen. Te a kai a tuutuu puntje bij paaltje, dan yuseefi o si taki a wan kaka didibi yu go teke. Èn dan a ten de a lati kaba, want dan kande ten de yu buuya. Na leki fa mi ben taigi yu, ala bigin fu relasi na switi sani. Dan te yu go teki wan sma, yu no sabi en maniri, dan a e plei lief. A e plei leki fa a bun. Ma te un drai lontu omen ten, dan yu e si taki na san mi ben denki. Èn na wan lastig sani te a no san yu ben denki, want dan now yu abi fu teki wan heri, yu abi fu drai anu para boto. Den yongu meisje, mi o taigi un wan sani. Te un e seks, un seks nanga kondon, want a kawlo sani san un e du no bun yere. Yu no kan e puu bee fu di yu wani kisi pangi. Fu di yu wani kisi gaan, holi gaan feisi. Dan yu o puu bee. Yu á sabi sowtu pikin yu e puu de, kande na yu enige pikin di yu be o meke. Yu de anga bee, dan yu e lon diingi sani bika den mus gi yu pangi, gaan feisi mu holi. Want so bun te yu de anga bere, dan feisi no holi moro, want yu teki bere fosi a yuru doro. Nownow na a nyun libi den de, ala den yonku meisje ya e puu bee fu di a, mi á wei pangi ete, dan den ná o holi a feisi moo, yu puu bee. Moordenaar. A so yu mma be puu yu bee, yu be o de a libi ya. Den ouders seefi e stan den pikin bei fu puu bee, fu di yu wani holi feisi gi a pikin. Fu di yu wani soi den taa sisa fu yu taki yu meisje geweldig, a no teke bee fuuku fuuku. A omen fu den o gwe, eeye, fa a meisje fu mi dati de ya, a holi enseefi, ma a lei no kaba, na feifi bee a puu gi en. Fosi a doo a leeftijd de, sowtu holi enseefi. A fake, a iseefi yu e holi voor de gek. Yu e du enke a meisje bun, ma a no bun. Wanlo kelikiman seefi abi a libi de. Den e pe, Gadu e si u, winsi libisama nái si, ma a Gadu di u taki u e dini, ai si u. U e go a keliki, u e dini Gadu, ma te a pikin boro seks, te a de anga bee, dan yu e puu a bee. Yu a wan moordenaar. Fu di yu wani de bun ini sma ain, want ini Gado ain yu no bun. Na ini sma ain yu o bun, want na den sma no sabi taki yu puru bere, ma Gado sabi taki yu puru bere. Yu e plei kresten, ma yu a wan heiden. Eeye, mi á o poi teki a sani ya. A keliki di u e go de, a pikin druk ai druk. Da fa a meisje ya kon teke bee fu gi mi, si en, no, no, baa, a o puu en, a o puu a bee. Gaan Gadu, na a si a pikin ya o gi mi, a sabi taki u e dini Masra. Da di u e dini Masra, ne a pikin ya go go teke bee. A ná a bee e dini Masra, yu anga yu pikin e dini Masra. Gadu be taki fu vermenigvuldig, ne san yu e du? Da yu e puu a bee, da yu o kon begi paadon. Sowan ten u si u go a keliki, te i si a zuster sutu en kindi a doti, ai kee na fu kaba, a nái opo moo. Yu o denki na a libi e taanga gi en so, yu o denki na a santa yeye ai fii so. A kii sama, a puu pikin gi en, a puu bee gi en pikin. Te i si a zuster kindi holo a fesi, da ai begi, ai kee, yu o denki a ini aanbedi a de so. A puu bee gi en meisje toch, te i si ai aanbegi Masra. Bika a denki a dya o go kee a fesi keliki, da a kisi paadon kaba. A sani san e psa. Na sani san e psa. Den sama di nái go a keliki, un seeka un sikin. Un seeka un sikin fu un de bun. Èn un no e waka yayo, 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 want un e plei leki den sani no e bestaan, un e plei leki un no sabi den sani. So yu a te yu anga a man de, te a man pai en moni go, fu un go a ini appartement. Da te un de a ini appartement, da i kon de ape, woi, woi, woi. Gadu wan san e kon bali a i tapu de, e kon fanya ala a sani fu a taawan, efu na seks un be e go, seks un be e go baka, un kon de ape e dyompo e bali, ofu a puku dyompo e bali. Un á poi seks a seks moo, yu o gi mi moni, e. Yu anga lawlaw sani, yu o gi mi moni. A yu mi be pai appartement gi, ná be fu bakuu be kon, mi á be pai appartement gi bakuu. Yu wani seeka un sikin. Mi no de nanga den sani dati. Nee, ik ben christelijk opgevoed. En den sma fu mi e go a kerki, un no e bamui nanga kruturu. Ma te a kai yu doi fu na seksi yu nanga a man go seksi, dape yu e bali gaan hei, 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 hei. Gadu wan sani na hei, hei di yu e bali de. Efu na seksi un o seksi, bigin e taanga enke robot a ini a kamba gi sama. E daai gisi, gisi, so bun yu tron wan man. So bun yu tron wan man. Ma na frow fu yu di yu anga en e bel, a mama di yu anga en e bel, e daai lontu, de so lief, yu e spen omen moni na en tapu. A te yu go pai kamba, a tyari go, da a toon man. Fa yu e holi en futu, hali en gisi, hali, holi en nana, hali en na gufu pe, a toon robot. So bun wan man kon na en tapu. Naki a man dati tu kai en si klap, meki a lon saka kmoto a yu tapu, want a no en mi pai a kamra gi. Suma seni en fu a kon ini a kamra san mi pai? Di un pai a kamra, un taki twee persoon, dan yu no e so en kon de drie persoon. Mi anga, a di dati mi abi mi frow, oké. Ma mi anga wan uman ben o pai, wi o pai wan pension of wi o pai wan appartement. Dan te un de dape dan yu o kon bali. San mi o taigi a sani de taki baya. A kamba di un pai ya fu seksi un kon pai en. Ala fasi gwe fosi, te un kba seksi dan yu kon. Nownow na seksi un o seksi, san fu yu no de dya. Gwe alsjeblieft, meki un seksi, te un kba dan yu kon. Saide te mi e gi en mi a moni, yu no e bari kon, kon taki dankjewel. Saide te mi e bai sani gi en, yu no e bari kon taki dankjewel, ne di un go fu go seksi, ne yu e kon bari kon. No bari kon. Wan son leisi den meisje e licht op tu, hè? Soms neks no e bari kon, na a meisje e plei bari. Want a no wani seksi toch. Dan a e plei bari, a e plei gwe ini trance. Meisje seefi gevaarlijk te, fa yu e pai a kamba, te un go a fuliki, yu si a bigin e daai, wi e tyai zogenaamd, so bun, a lasi ensrefi. A no wani seksi toch. Yu sabi omen uman licht man op so, te den go a ini a kamba, dan so bun a gwe ini trance. A uman di yu pai a apart, di un ben e rei go, un ben de switi switi, di un go a ini a kamba ini. Yu sabi mi. Yu sabi mi. A uman di ben e taki Dyuka, o fa a ben e taki Nederlands, a kon e bari nenge gi no, yu sabi mi. Yu sabi suma na mi. Mi e taki mi no wani sabi yu, liever yu gwe, wantu trawan seksi un kon seksi. Gwe. Mi no wani sabi. Wi e lafu, a e switi gi unu. A meisje lekti opo omen kati e nyan yu moni omen ten. Omen ten a meisje e nyan yu moni. A so yu e begi fi yu feni wan gelegenheid fi yu feni wan pot, brada. A dei di yu mu feni wan pot. Oi, ai, ai, na mi, na mi. Yu sabi mi. Dan son man don zodanig, dan a o go communiceren nanga en, mi no e gi no wan aandacht, neks un no e taki, mi e sidon te yu kba na mi, dan yu melde mi. Ma nei, son man, dan suma na yu? Ai, na mi, na mi Asidya. O, ai, yu teki mi sani, yu e tropu mi, yu teki mi frow. Ai, ma yu sabi san yu mus du efu yu wani en. San mi mus du, bigiwan? Na ape yu e bigiwan, a ka leleku di e bali den nen, yu o de ape, san mi mus du bigiwan. Yere a laste wan san bigiwan o taigi yu no. Efu yu wani en, yu mus kon meki kennis nanga den sma fu en. Dan yu mus bai wan sani poti na en skin. Aksi en, a mus de gowtu of no, wan gewoon normaal sani, yu o yere san a o bali. Gowtu. Gowtu. Dan a taawan yere a laste wan san a o fingi. Ma yu sabi taki yu abi yu frow. Dan efu yu no libi yu frow, yu no mus kon. Mi e baksi en, mi e baksi en nanga a heri meid dati, mi e baksi den bongo dati sei taki yu e lul. A pisi dati a no yu privé. Di mi nanga a sma ben taki, a ben sa taki mi abi frow, sowtu yu sabi taki yu abi yu frow. Plei toneel fu yu. Mi a kon, mi e taki wenti, plei toneel yu. San yu sa bari kon dya, plei toneel fu yu te yu kba dan yu melde mi. Wi á mu e du lawlaw sani. Den Margo fu wi á mu e lekti tumsi. Neks á miti mi, wi á kon taigi taki fa a gei kan mi á miti so. So, wi o dyompo go na wan tra onderwerp even, dan mi o bari odi, want sani di switi no e langa, èn sani di langa no e switi, dati un sabi. Wan sma ben taki over schoonmoeder san lobi moni. Ala den sani dati na sani san mi taki kba. Dus bijna dadelijk. Onderwerp e lai, ma den no e lai tumsi, want bijna na 2 yari kba mi de bezig nanga live èn mi behandel ala den sani. Den sma san e ontdek mi pas na, dati wani taki un lati, na 2 yari kba Safir Albas de bezig. Suma no like a peesi ete, go like a peesi. Suma no e volg a peesi ete, go volg a peesi, sabi. Suma no share a peesi ete, go share a peesi. Ma ala den sani disi na sani san mi taki kba, de meeste fu den sani disi un behandel puru kba. Ma bepaalde sma e wani mi herhaal, omdat kande en no ben si en. Ma yu abi sma san e go luku ala den owru live, dan den e geniet ete, te langa mi e si reactie, mi e si like, dan mi e si taki oké, wan lo sma den e go focus den sani ete. Yu sabi, ma den skownsma san lobi moni, ya, yu mag lobi moni, want ala sma lobi moni. Mi srefi Viral Bas persoonlijk, mi lobi moni. Ma yu sabi sortu moni mi lobi? Yu moni san yu e wroko fu en, yu moni san yu srefi e creëer. Ma no wani lobi wan sma moni ini en bruku saka. Du fa trawan bruku saka abi en moni, a no fu yu. Meki du fu yu bruku saka abi du fu yu moni. Ya? Want a omen mma meki pikin dya, ma den meki den pikin, dan den e du leki na bedrijf den e drai. Efu na feifi meisje yu abi, dan yu e du leki na bedrijf yu e drai. Yu e du leki ala den boi sa kon de nanga den meisje fu yu verplicht fu sorgu yu, èn den verplicht. Efu den boi verplicht fu sorgu yu, dan na wan strafu now, want yu mus sorgu a pikin san yu de nanga en kba, plus yu sorgu a mma. Èn dan soms a p'pa srefi e wakti fu yu sorgu en, èn dan soms den brada nanga den sisa srefi e wakti. Dan a wan moi cadeau. Want ala sma abi en mma. Ala sma abi en mma sorgu. Wan sani yu mus sabi, hè. Sma ain sani no fiti ala sani. Ma omen sma tegenwoordig te den e du sani na fu sma ain. Ala sani den e du den e film, want sma mus si fu a geweldigheid, yu begrijp toch? Yu mma fu gi moni enkel, yu mma na wan verplichte te yu feni wan pikin moni, vooral den man san e feni den brudu moni. Dan te den o gi den mma wan moni, dan den e film, want kondre mus si tak' den e gi den mma wan moni. Yu e law, yu e law, yu no de bun bezig, ma yu no sabi tak' yu no de bun bezig. Yu fergiti tak' na papa yu mma gi, yu mma gi yu pap. Yu man pai yu mma sensi dan ben gi yu bobi fu go gi yu papa fu yu kon bigi so. Yu no man pai en. Ma dan di yu feni wan pikin brudu sensi, dan di yu o go a frow, dan yu e film en now fu poti a Facebook, lanti mus si taki yu e gi mama moni. A no wan, yu no mus denki na wan uitzondering, na wan verplichting. Ala wan man san e gi en mama moni no mus firi en leki wan uitzondering, is een verplichting. Na yu abi mama sorgu, dati ben meki yu. Yu no pai en fu dati sorgu yu fu te yu kon bigi de a libi. Efu yu no abi, yu no abi, ma te yu o gi mama wan pikin kleinigheid, yu no mus du leki na wan bigi sani yu e du te yu o film, ala sma mus si taki yu e gi. Want den trawan e gi fu den mama tu, na film den no e film. Yu e ferstan mi? Dan yu abi mama san hebzuchtig. Bijna efu yu no e gi en, a e firi leki yu anga en meisje no mus libi. A e firi leki yu no bun. Want soms kande fosi a meisje kon de anga yu, a ben de anga wan tra man a fesi. Dan kande a man dati no ben e behandel a meisje bun, a no ben e du en leki fa a mus du en. Ma kande a ben e gi a meisje mama wan pikin sensi. Dan a mama altijd a e tan lobi a man dati, ma a no a man a lobi, na a sensi a lobi. Dan di yu no e gi a mama sensi leki fa a tra man ben e gi. Dan ala yuru yu o yere a e gwe koti odo. Fu ala den skowson fu mi, na dan a o kari wan nen, bijvoorbeeld na sowan sma. Mi ben lobi en yere, a no ben e meki grap nanga mi. Ala yuru na so a ben e bai mi sani gi mi. Dan yu go teki en. Na yu skowson ete, skowson no e verval. Te wan sma de yu skowson eenmaal, winsi yu anga en meisje no de moro of a no de anga yu meisje moro. Na yu skowson ete, eenmaal skowson geweest is altijd skowson, dan meki a tan gi yu no. En srefi dati ben e gi yu, na fu dati ben e du den law anga a meisje fu yu meki a ben e gi yu moni, a no gewoon, dan san yu dan no e tyari gi yu moro. A gaandiman fu a meisje fu yu, di a ben de anga yu meisje, a ben e gi yu moni. Di a anga en á de moo, a nái gi yu moo, dan di mi kon de anga yu meisje, dan yu o kon e koti nongo gi mi. Eeye, winsi fa a pai fu mi de ben tan baa, a ben e gi mi moni, a so a ben e bai mi sani kon gi mi. Ne wan holi en. Ne a banda yu meisje fu a de anga en anga taanga. A ben e gi yu moni, a ben e disi, ma a ben e bai sani gi a meisje fu yu, a ben e solugu en, a ben e go anga fesi. A den sani de mi bigin luku, bika na den moni di a ben mus bai sani gi a meisje fu yu, di a ben solugu a meisje fu yu. A den moni di a ben e teke gi yu in plaats fu a solugu a meisje. A ben e pai yu shut up moni, fu yu mu e druk a meisje fu a mu de anga en namo namo. Dan a meisje nái poi taki, a libi nái go, ma a nái poi taki, bika di a o towe a man, yu ede o weli, yu á o fende moni moo. A den lagi sani de son mma e du. Eeye, efu yu du te yu anga a boi ya paati, yu o teke yu mma moo, a á mu kon a mi osu, a á mu kon a mi mofu doo. Fu di yu e fende wan moni, dan a meisje nái geniet fu a libi, ai stress. Eeye, yu no denki yu anga a boi ya o paati. Eeye, fu ala sama si taki yu e kengi man. Dan a boi e diingi a meisje fu yu buulu te a nái fatu, a mangi mangi a de stress. Yu e fusutan mi? Naki wan sani, naki wan sani. Wan relasi san a no yu de ini sei, no go druk wan sma. Efu a sma taigi yu taki a no firi gi a relasi moro, no go druk en. A no gi sma a sma e libi, a e libi gi ensrefi. A momenti di yu e libi gi yuseefi, ma sama e druk yu fi yu libi gi den, dan bijna yu o libi wan libi san yuseefi no wani libi, yu o lei wan libi san yuseefi no wani. Uiteindelijk a yu mu abi piisii fu a relasi di yu de. Yu abi son umanpikin tu e meke wan fowtu. Winsi a sani de nái switi, ma fu di en mma fii piisii anga a relasi, dan a e de a ini. Ya, Eigenlijk mi á be wani a boi de, ma mi mma lobi en toch. O, a yu mma mu lobi en. A yu mma o didon anga yu a neti. A yu mma o go. Da kande a man nái meke yu kon klaar fi yu switi seefi. Kande a man nái poolo anga yu seefi. Ma fu di yu mma, a e moi gi yu mma, da yu e de anga en. Fa a de fi yu be e oli yuseefi ete, da a bun, na soso da yu e de anga en, da yu e waka. Bika a ná yu man di yu wani. Da yu e boro e waka e du omen tenti sani. Un mu hou op anga den sani de. Te yu no wani wan man, a ná awinsi fa yu mma wani droki, a ná awinsi fa yu p'pa wani droki, yu mu taigi den taki a yu abi a libi fu libi, yu á wani a man de, klaar. Efu den o fon yu, na meke den fon yu, ma yu no wani a man de. Belangrijk yu sa taki yu ati luchtig. Yu no de ini wan diperi, yu no de ini wan stress. Mi e si mi kaba enke fa mi de ya, da mi mma o bepaal mi frow gi mi, a nái wooko. A mi lobi en, a mi mu de anga en. Efu mi á wani en, a mi mu sabi taki mi á wani en. Ma mi á o go de anga en omdat mi sama lobi en. A mi mu lobi en. Winsi a wani behandel den sma leki Yesus, na en zaak, ma mi no wani en, da yu no e kon druk mi fu mi de anga en. A omen gaan mislukt relatie de ya. A omen man anga uman wi e si e waka ya na gaan mislukt relatie. Na a relatie san den e meen anga denseefi. Ma den de om sma, om sma ain. Te a uman e kon de anga yu ya, na fu di ai si taki efu a á de anga yu, yu o de anga a frow anda, da fu di a á wani yu de anga a frow de, da ai de anga yu. Da a nái behandel yu bun, da ai brutaliseri yu, ai kosi yu, ai disrespect yu. Omdat a no wani yu, a fu wan reden ede meke a de anga yu. Èn om gaanse fu den relatie fu u nái de serieus, nái de orsi. A fu wan sani ede wi e de a ini a relatie, ná taki a fii yu fii ofu yu lobi a sama ofu yu e fii taki a yu partner de ya. A percentage fu den orsi relatie nái pi. A swaki, a weinig. Gaanse fu den relatie ya na fake relatie. Na sma ain relatie. Omdat te yu de anga wan sma san yu e fii gi, a sma e fii gi, a ná ala sani e match, da ai soi maiki, yu e si. A boomiki e moi. Ma solanga yu de a ini a relatie, a boomiki nái moi, yu mu sabi kaba taki wan sani nái klop. Yu anga yu man kan paati, da fu di a be abi moni, da yu wani soi en taki yu o fende wan moo moniman moo en. Dati wani taki yu á o teke wan man di yu lobi, yu o teke wan man di abi moni soso fu kan soi a man de taki yu á fadon. Yu e si on fake a sani e go. Yu anga wan uman be de a lebi, ma di u paati, da yu e soi en taki yu o teke wan moo lebi uman moo en. Dati wani taki yu á teke wan uman fu di yu lobi a uman, yu teke en fu di a moo lebi moo yu ex. A nái klop. Da a sama lebi moo yu ex, ma yu man nái bun, da yu e dede. Ma yu e de anga en anga taanga fi yu uman musu taki geweldig. Èn den mma di e stimuleer den pikin fu den. Te a de anga a man, da a si taki a man abi moni. Ma a no wani en pikin anga a man, da ai taigi a pikin fi en taki, eeye, meke a seeka ala yu sani da yu towe en. Gadu e luku u ye, Gadu e si u. A omen uman de nownow a ini relatie faya faya, den o komoto a ini den relatie fu den wan fu den te ya. Yu e yee mi? Omen sama de a ini relatie nownow, na wakti den e wakti fu den man fu den seeka den basis gi den, na den o hari komoto. Bika den nái meen a ini den relatie. Den mma e skoro den, taawan na disi, baala e skoro en. Taki yu don, yu á mu towe a man, yu teke a bai disi gi yu, a du so, a man de anga moni. Yu di e taki a sani de, yu á mu feegete taki yuseefi e go libi anga uman, yu enke a baala de. Mi be taki a sani ya kaba, mi o taki en baka, da mi o bali odi. Yu sabi san mi e haat? Mi e haat den manengee di e dyalusu anga den sisa fu den te den sisa fu den fende bunbun man. Da fi yu poolo taki a man e solugu yu sisa, da yu e dyalusu anga a sisa fi yu. Da yu e du enke yu wani sitee libi anga a man di kon libi anga yu sisa. Yu ede e wooko, man. Bika yu á poi libi anga yu sisa, da yu á poi dyalusu anga yu sisa, ma yu á kan sitee libi anga yu sisa man. A omen man abi problema anga den sani dya, yu si taki kon fa anga a frow, a baala fu a frow fu mi ya. Kon na man e steli libi anga mi. Of kande yu sa fende wan man san e beweeg vrij, dan yu enke baala dan yu e fii wan fasi, bijna yu á e wani gi a man odi. Te yu si a man na hei boon fati yu e bron. A ná a man du meke yu á e meke moni. A ná a man du meke yu sani nái waka. A poolo yu poolo taki yu sa fende wan betee man fi yu saka go anga fesi. Dan na boycott. Ai, yu abi baala di e kon, ai, mi e si a man fi yu now a lo olo. Ai, a man fi yu seefi, si a man fi yu nái controle anga u. Mi uman, mi e si a man a dansi. Ma yu seefi a manengee. Ma yu seefi e daai lontu anga uman a dansi. Èn bepaalde man e meke fowtu te yu go de anga wan uman tok. Bepaalde baala fu den uman ná fu go teke waka anga den man. Omdat te yu e power a man tok, dan nek ala sani bun, ma yu si a dei di yu á e power a man, ma o direkt a e go taigi en sisa fa yu e waka anga disi uman, fa yu e waka anga dati uman. Te a toli kon a weri beti, a man e bosi a dossier. A omen man e teke waka anga Swagi, u e go a uman papa. Mi á e booko den kiki de, mi anga Swagi nái go a uman, omdat di a yu o don de yu o kon taki san mi anga yu o fasi. A o kosi taki mi naki yu a yu kaak. Mi anga Swagi nái go a uman. Efu yu wani go a yu uman, go a yu uman, te mi wani go, ne mi wani boro go, mi o boro go. A omen man blunder so, yu anga yu Swagi go a uman, di a yu doo, a man kon taki a toli enke buler a osu. Di anga a man ben go a ini a loktu, baala sabi e fusutan a uman na ape, a puu a man a ana ye. Ma yu dede, yu e daai dyalusu. Yu e daai dyalusu. Wan fu yu anga yu Swagi go, now di u go, yu Swagi kisi en drai, yu á kisi yu drai. Te yu go a osu yu e kon taigi yu sisa ala sani. Bun kaba, buler model. A omen man e du den sani de. U e lafu. U e lafu. Dan soms a sisa seefi e don plus a e grun. Sensi te yu baala anga yu man ben e go a uman ya, a á ben e taigi yu. Ne a de anga en, nái fende en moo, ne a e kon taigi yu, dan yu o go teki a sani de enke wan punt. Taigi a baala fi yu taki ná kon taigi mi, mi á e bemoei, a yu anga en ben e go. Di u ben e go mi á ben e sabi a taki. Mi ben taki mi o bari odi, ma mi o hori wan pikinso ete. Familie kijven, familie blijven, a so mi yee wan spreekwoord. A kawlo spreekwoord dati un mus luku bun anga u, kori u meki den famiri fu u kiri u yere. Familie kijven, familie blijven. A spreekwoord dati no mus law yu, yu tante of yu nicht of yu neef o kiri yu mars. Omdat a spreekwoord dati yu e bribi ini sei taki familie kijven, familie blijven. Yu sabi omeni kaba famii ya so e dyalusu anga en eigi famii. Efu a yu anga en taki wan taki, a e go taigi taawan soso fu fuck you up. A sabi a privé fi yu, want a de a ini a famii, dan a e go taki a doose fu booko a geweldigheid fi yu, bika sama mu sabi. Nicht onderling, yu anga yu nicht, yu e bereken na yu saka, yu o boro go du wan, u go seti wan pori. Soms yu anga yu nicht e boro go seti wan pori, dan a e kon faya yu. Bika yu dati ná abi man, ma a sabi taki yu abi man, dan a e kon faya yu fu poli a libi fi yu anga yu man. Ma yusrefi tu, yu ferstan mi e wroko, efu yu nicht no abi vaste man, yu abi vaste man, fa yu kan boro anga yu nicht go a man? Yu no e si taki a o pori yu libi, a ben e dyarusu anga yu kba, ne yu e boro go anga en. So uman pikin seefi ná a fusutan, a man fi yu, dan yu o teki a sisa fu a man fi yu, dan yu anga en, dan u e boo go a man, man e boo tyai moni kon gi u. Dan yu á sabi taki wan dei a o taigi en baala namo. Babun siki ne en te. Noiti yu no mus fertrow yu man sisa fu go anga en a peesi taki u e go seti pori. U kan lobi fa u wani, a abi a dei di a o go buuya yu. Mi e herhaal en gi u baka. Yu sisa man, yu kan lobi en fa u wani, u kan de besti fa u wani, ma noiti yu anga en no kan boro go na man. A o go taigi en brada wi so langa. Babun siki ne en te. Wan enke fa mi de ya, ne mi sisa anga mi uman boo go a man, ne mi yee. Ei, mi e fon mi sisa te den waka ne en tapu wan, dati wani taki yu no lobi mi, yu gevaarlijk. Fa yu kan teki mi sisa anga mi frow mu go a presi, dan mi e fertrow, mi e bow tapu mi sisa. Taki ei, mi frow no o du lawlaw sani, want mi sisa de dape. Ma achteraf dan mi o kon yere taki na mi sisa kaapu mi frow tyari go gi man. Boi, mi e fon yu te dan waka a yu tapu. Yu e ferstan? Èn yu abi son famiri e kon ku yu. A e kon ku yu. Te a sani e pasa, dan face to face a no e man geven tu. Ma achteraf dan a e kon, yu abi leti o. A piki mi abi wan piki den fa yu o de ape mi e luku den. Yu e kon ku yu. Taki en na ape puru taki mi abi leti, na kon kibi yu taigi mi a baka taki mi abi leti, want te yu komoto a mi ya so yu e go taigi a taa sama na taki a abi leti. Soms yu tante mus koti wan krutu dan, ye, a fout, a sani di a du di a mu du, dan later dan a o kon beli. Ye meisje, mi á ben wani gi den syen tok. A daarom meke mi taki yu fout, ma yu abi leti. Sortu kaka mi ná a leti, yu taigi den kba anga a denki dati dede no kon koopi mi om. Na den fout dati wi e meki soms. Èn meestal wi e train den pikin, ai, pikinwan no abi leti a bigiwan. Dan yu e si puru fa a bigiwan e kiri yu. Dan omdat na wan bigiwan dan yu no mag taki. Yu no mag kosi a bigiwan, ma yu mag taki a tru. Want efu mi tante e lei, mi o taigi yu puru taki tante, a sani san yu e taki dape yu e lei. A no tru. Dan wi e moi en. Ya, bigisma no e lei, na yoku den e yoku. Puru yu e si taki a frow e lei, dan yu o taki bigisma no e lei, a yoku den e yoku. San na a verschil fu yoku anga lei? San na a verschil fu, u abi libilibi, san na a verschil fu yoku nanga lei? Yu o kon taigi mi ya yoku, dan yu moro abi maniri. Na a sem sani a e beteken, a ná tuu, yu e lei. Na lei de dape, a no e klop. A sani san a no tru, dan yu e taki en leki na tru, na lei. Winsi yu wani taki na yoku, na lei a tan. Ya, yu no mus taigi a bigisma taki a e lei, is niet waar, liever zeg je is niet waar. Is niet waar, ma san a no waar, dan na lei. Solanga a no waar, na lei. Omen gaangaan sama e lei, dan yu á mag taigi en, bika yu a moo pikinwan. Dan yu e kowsu leki, dan yu e si fa a frow e lei gi yu, men, san, luku fa mi tanta e lei gi mi. Ma omdat u de mindri bigisma, yu mus toon taki yu abi respeki, dan yu no man taki a e lei. Dan yu e, tanta na tuu, tanta na tuu, san. A mi yu o kon taki a ná tuu, a sani di mi luku anga ain, puru a frow e lei. Nog erbij, a no ben de dape, ma a e taki a luku anga ain. Aksi en sortu kleur. A mi gaangaan sama yu e kon aksi sortu kleur. A mi gaangaan sama yu e kai leiman. Te yu o taki tanta, sani di yu e taki de a ná tuu. Ya tuu, a e misi anga mi ain. Oké, sortu kleur a be abi, tanta? O, a mi yu e kai leiman, yu si fa yu ná a mani, yu si fa yu ná a lespeki. A e druk yu, want a sabi taki yu no o man prati en om, want en na tanta. Konkuu den e kai a sani de, yu e konkuu, yu gevaarlijk, yu o kiri sma. Te mi e taki dati tori e switi, un no mus de stil, un saka hart gi mi, un saka lobi gi mi. Dati mi e wani si, ma efu mi no e si den sani, dan un e weri mi ede. Trouwens, mi e bari odi kba. saka lobi, wi e saka lobi, ma Viral Baso bari odi. Sani di langa no e switi, èn sani di switi no e langa. Goedenavond iedereen. Tot zondag weer met een nieuwe brand new aflevering.